Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Mardi le 25 Out. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Minister Transpor, Por e Lavyasyon Sivil i eklersi sirkonstans otour en bagi La Digue ki'n anrezistre lo non personnel Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie. Sef Egzekitif SEYPEC i eklersi konsern lo sa lagreman ki SEYPEC in sinyen avek fourniser karbiran Totsa e osi demanti alegasyon konmkwa i annan etanol dan karbiran ki SEYPEC i fourni. Touzour dan bilten, ziska prezan, pei in ganny anviron 24 000 touris an mwens ki menm letan lannen pase. Senk etidyan ki'n sorti avek bann pli bon rezilta dan legzanmen IGCSE ek A-Level kot Lekol International i partaz zot leksperyans. Bann detay sa bilten aprezan. En lanket in konmanse pour konnen ki mannyer lenformasyon lo en bagi ki'n anrezistre lo non personnel Prezidan Patrick Herminie in ariv dan domenn piblik. Sa in arive pandan ki prosedir ti pe fer pour anrezistre sa transpor lo State House konman son propriyeter apropriye. Pandan ki sa lanket pe fer, Sekreter Prensipal pour Departman Transpor lo Later in ganny demande pour pa vin travay ziska ki sa lanket i konplete. Pandan sa bann dernyen zour, in annan koze lo medya sosyal konsernan en bagi ki'n ariv La Digue ki asosye avek Prezidan Patrick Herminie. SBC ti'n demann en entervyou avek Minis responsab pour transpor pour en leksplikasyon lo sa size, me apre sa, entervyou in cancel e sa minister in plito anvoy en kominike lapres pour eklersi sirkonstans otour sa bagi. Dan sa kominike, Minister Transpor, Por e Lavyasyon Sivil in dir ki sa transpor ti en kado pour Prezidan Herminie. Me sa kominike pa'n donn plis detay o size sa kado, lekel ki'n donnen oubyen kote i sorti. Sa kominike i dir ki letan zot ti pe fer prosesis pour fer antre sa kado lo rikord, olye anrezistre sa bagi lo State House konman sa lenstitisyon ki propriyeter sa transpor, in annan en fot e sa transpor in ganny anrezistre lo non personnel Prezidan. E sa aprezan pe ganny rektifye e transpor pe ganny anrezistre lo non State House parey ti'n devret. Sa kominike i kontinyen an dizan ki detay sa lanrezistreman in antre dan domenn piblik avan ki'n annan okenn kominikasyon ofisyel lo sa size. En lanket lo ki mannyer sa in arive pe fer pour etabli si sa lenformasyon in ariv dan domenn piblik par ekspre oubyen par aksidan. Konman en mezir prekosyon pour prezerv lentegrite sa prosesis, Sekreter Prensipal pour Departman Transpor lo Later, Patrick André, in ganny demande pour pa vin travay pandan ki sa lanket pe fer. Dapre sa kominike, sa i en letap standar sa prosesis. Parey avek tou zofisye dan son pozisyon, Msye André in siny lalwa sekre ofisyel e tou zofisye i ekspekte azir an akor avek son bann provizyon. Sa bagi in ganny transfer La Digue pour Prezidan servi letan i pe vizit sa zil e i osi tonm dan kad bann laranzman sekirite pour Prezidan letan i La Digue. Sa transpor pou osi servi pour bann o zofisye sorti aletranze, bann partener bilateral ki enplike dan bann proze devlopman lo sa zil ler zot vizit La Digue. Sef Egzekitif SEYPEC, Kaptenn Adrian Mondon, i dir sa lagreman avek fourniser karbiran Totsa i form parti stratezi SEYPEC pour ede gard pri karbiran dan Sesel pli ba posib. I dir ki sa laranzman i permet SEYPEC pey zis en parti kou karbiran davans dan plas ki i pey pri antye ler i pe aste. Kaptenn Mondon in osi dir ki provizyon karbiran dan pei pa en konsern pour lemoman e ki sa i rezilta bon relasyon e korperasyon ant SEYPEC ek Totsa. Sa lagreman ki Vis Prezidan ti koz lo la, OK, i en keksoz ki nou pe diskite avek Totsa, e ki sa lagreman i anmennen li, e sa ki nou pe war ozordi deza la. OK, kot dan plas pri fuel i 34 roupi, i 24 ouswa i 25 roupi. Sa lagreman i part of sa stratezi ki nou'n pran, ki pe ed nou kit sa pri fuel ba. OK? Without sa lagreman, SEYPEC pou bezwen pey an plis the full amount ki sipoze peye right now, konman nou servi sa bann fuel, konpare ki nou pran sa larzan, nou pey en porsyon, larestan nou defer li over a period of time, kot la nou pa war sa pri fuel egzorbitan lo market. An piblik i tande 7 an. OK, ler zot mazinen, nou pe tie up nou lekor pour 7 an. Wi, me selman i pa vedir pour dir it's set in stone pour dir 7 an nou pou tied avek Totsa. Non, si demen nou war nou dan en sitiasyon kot nou kapab al ek en lot supplier, ki donn nou en better deal, nou annan loportinite pour nou pay off whatever sa deal ki reste, ok, and come out of the agreement. So SEYPEC pa pe anmar son lekor dan okenn fason. E an term stock and supply, ler nou pe koz lo karbiran, ki SEYPEC pe fer an preparasyon si nou bezwen fer fas avek ankor en lot kriz global ki nou pa'n prevwar? Wi. Enportan ki ou note sa. E sa en lot rezon osi ki nou anvi reste avek tou sa. Akoz nou pou war dan sa letan kritik la, pour dir fuel supply pa'n zanmen en issue lo market. Ok, napa personn ki'n dir, mon napa fuel. Wi, pri in monte, sa i en keksoz nou pa kapab kontrole, ok, i marse enternasyonal. Pri in monte, wi, me selman supply is never an issue. Akoz sa bon lantant ki nou annan avek tou sa, e sa bokou opsyon ki tou sa i annan outside of the Gulf of Oman pour li provide Sesel avek fuel. So sa in montre nou pour dir nou annan en partner, en supplier ki reliable e ki donn nou bokou opsyon. Touzour kot i konsern karbiran, Kaptenn Mondon in osi demanti rimer konmkwa i annan etanol dan benzin ki SEYPEC i fourni bann motoris. Sa rimer pe sirkile lo rezo sosyal e nou'n profite pour demann li son pozisyon lo la. Resaman, in annan bann alegasyon konmkwa i annan etanol dan karbiran ki SEYPEC pe fourni, e konsern ki bann motoris pe bezwen depans plis lo benzin akoz i bril pli vitman. Ok. Mon okouran lo sa ki ou pe koz lo la. E mon ti a voudre met devan byen boner pour dir SEYPEC pa pou asize pour li reponn rimer. Ok? Si piblik i anvi lenformasyon lo sa fuel ki pe met dan son transpor, lenformasyon i available. I kapab vin kot SEYPEC, i kapab ganny sa lenformasyon. Ok? E I'm very confident, ok, pour dir zot, pour dir sa fuel, mon krwar i ti mention lo gasoline, ki nou annan dan nou tank e ki nou provide avek piblik, pa contain any ethanol at all. Parey mon'n dir, si annan okenn piblik ki annan okenn dout ladan, vin kot nou. Nou teste nou fuel nou. Nou ganny nou analysis, ler sa fuel i ganny load, avan i vin Sesel. E nou osi, ler sa fuel i land Sesel, nou met dan nou tank, nou fer nou prop analysis. E nou annan tou sa bann dokiman pour montre, pour dir etanol pa egziste dan mogas ki SEYPEC pe provide. So, once and for all, there is no truth in this, okay, and we can back this up with evidence. Bann sif larive touris isi Sesel pour sa lannen pe montre en melanz dan performans konpare avek lannen pase. Lannen ti konmans pli byen ki 2025 e apre sa in monte desann. Bann bes in tant pour koensid avek bann letan ki konfli dan rezyon Golf ti entansifye. Lannen pase, 2025, i lannen ki Sesel in rikord son pli gran larive viziter. Dapre bann sif ofisyel, Sesel in akeyir 398 841 viziter, en logmantasyon 46 079 viziter an plis, ouswa apepre 13,1% an plis ki 2025, e 14 637 viziter, ouswa 3,8% par lao rikord ki ti la oparavan, ki ti avan pandemik COVID-19, avek 384 204 viziter an 2019. Pour sa lannen 2026, in tant pour annan en melanz dan bann sif. Lannen ti byen konmanse avek le de premye mwan, Zanvye e Fevriye, ki larive deza la ti pli o ki pour lannen pase. Apre sa, in desann konsiderableman an Mars e Avril, repran an Me e redesann an Zen. Remonte an Zilyet, kot la in depas larive touris konpare avek menm mwan lannen pase. An gro, ziska le 16 Out 2026, 218 308 viziter in ariv Sesel, ki touzour en bes anviron 10,1% konpare avek menm letan lannen pase, kot 242 717 viziter ti'n vini. En rediksyon 24 409 viziter konpare avek menm letan 2025. E konsernan reveni ki pei in fer avek tourizm, bann sif Labank Santral i ki ziska Zilyet sa lannen, in annan en logmantasyon anviron 31 milyon dolar Ameriken, ouswa 4,7% an plis ki 2025. Sa i en total anviron 685 milyon dolar. Dirizan de legliz in rann en vizit kourtwazi Prezidan Patrick Herminie bomaten, sa i legliz Seventh Day Adventist Mission ek Redeemed Christian Church. Prezidan legliz Seventh Day Adventist Mission, Paster Abel Ntep, in prezant bann nouvo dirizan son legliz avek Prezidan Patrick Herminie, sa ti pandan vizit kourtwazi ki zot in fer bomaten. Pwen santral zot diskisyon ti lo travay ki sa misyon pe fer pour ed kominote, sirtou prevansyon kont drog. Nou le annan bann dimoun ki ganny train, ki ganny forme dan sa domenn counselling, dan sa domenn prevansyon, dan sa domenn pastoral care. Donk, vwala en stratezi ki nou'n met an plas e Prezidan i donn nou son sipor ki i kapab ed legliz pour kapab devlop sa bann kapasite. I annan 95 an depi ki misyon Seventh Day Adventist i egziste Sesel, e Paster Ntep in dir ki plan i la pour lagrandisman. Bann administrater legliz i ganny apwente o nivo Losean Endyen, me ler nou vin federasyon, sa ve dir nou kapab apwent bann lider isi Sesel. Donk vwala krwasans legliz kot nou'n arive, kot nou krwar ki lamatirite legliz in antre dan sa step matirite pour nou sorti misyon, pour nou vin federasyon. E tre byento, Legliz Advantis pou ganny en nouvo paster, Gary Woodcock, ki'n termin son letid teolozi Philippines. Paster Enoch Adejare Adeboye, ki sirvey legliz Redeemed Christian Church, ki son baz i Nigeria, ti diriz delegasyon lo vizit kourtwazi kot Prezidan Herminie. Zot isi pour dedikasyon nouvo legliz ki'n konplete Il Perseverance. Redeemed Christian Church ti konmanse Sesel an 2002. Paster Terence Payet i en dirizan sa legliz isi Sesel. Content of sa call avek Prezidan se pour reasir li nou langazman pour sipor, an kolaborasyon avek sa ki gouvernman pe fer pour byennet nou pep, nou nasyon, partikilyerman bann zenn, avek bann devlopman ki pe arive dan teknolozi, par egzanp, bann langazman korperativ ki nou kapab antre ladan ansanm gouvernman e lezot NGO. Senk etidyan ki'n sorti avek bann pli bon rezilta dan legzanmen IGCSE ek A-Level i partaz zot leksperyans. Parmi sa senk etidyan, i annan en zenn garson aze 14 an ki'n fer son IGCSE 2 an pli boner e li in ganny pli o pwen dan matematik. Lekip SBC ti zwenn sa group etidyan kot biro direktris sa lekol, vi ki i annan travay konstriksyon ki pe fer lo batiman sa lekol. En pti konversasyon antre zot anba lavarang lekol, sa group etidyan in fer resorti ki se disiplin ansanm avek travay regilye e devosyon ki'n kontribye dan zot sikse akademik. Nathaniel Stravens, aze 14 an, en zenn ki'n deside fer son IGCSE matematik 2 an avan son laz normal, in sorti avek en pwen remarkab apre ki'n reisi ganny tou larepons korek e sorti avek en pwen 120 lo 120. I was honestly blown away when I received them. I was hoping for good grades. A lot of hard work and practice. I had all the support around me. My parents kept me grounded and always reminded me that I need to keep learning and improving, and that one grade doesn't define me. Your age shouldn't be a barrier. If you want to do something, you have to work hard and don't quit. Apard ansenyan, paran i osi en sours sipor enportan pour bann zanfan. Zot lankourazman i zwe en gran rol pandan tou sa bann lannen letid. Zour rezilta ti ganny donnen, pa ti zis konsern bann pwen ki ti lo papye, i ti osi en moman pour rekonnet tou zefor, travay dir ek perseverans bann etidyan. Sa rezilta pou ed zot deside ki zot pou fer apre, si zot pou kontinyen zot letid ouswa konmans en karyer. Axel Albert in fer sis IGCSE pour premye lannen. I was actually quite surprised because I didn't think I would do that well. Hardest part for preparing for my exam was the humongous amount of past papers I had to do. But either way, you have to remain disciplined. You have to follow your time schedule, and then you just gotta do everything right. If you could give your younger self one piece of advice before starting the exam, what would you say? Don't spend too much time on the phone, 'cause it ruins you. E Nishan Singh, aze 15 an, ki li in konplet nef IGCSE dan dezyenm lannen e in ganny A star pour tou le nef. I sit two separate courses. I do Cambridge and Edexcel. For Cambridge, I achieved three A stars, but for Edexcel, I got four nines and two eights. Nine is essentially the highest grade you can achieve in Edexcel, and an eight is right below that, but it's still considered an A star. So I got my Cambridge results first on the 18th, and honestly, I was really shocked because for literature and language, I wasn't performing the best academically last year, but I really worked on it, and with the help of my teachers and support from my school, I did really well. For the future, I really want to go into medicine, and I hope my dreams can happen. Par kont, Angeli Young, ki'n fer li 4 A level pour premye lannen, i fer resorti ki sa letap pa ti fasil, me avek sipor son bann ansenyan e paran, in reisi fer byen. I was genuinely very surprised. I did not think I was going to get four A's. I thought at least maybe a B or maybe two B's. I'm very proud of what I achieved, and it genuinely felt very good to see my results. Ashvin Valabji, ki ti ganny lakoup Prezidan lannen pase, kot sa lekol, li in konplet son A level pour dezyenm lannen, e i dir ki i ti pe ekspekte sorti avek sa bon rezilta. To an extent, I did expect to achieve these results. I know I worked hard and I felt I deserved those grades. This year, I'm planning to take a gap year. Within this gap year, my main aim is to learn my driving exam, start applying to unis, and also do some work experience at a business firm. Direktris Lekol Enternasyonal, Elodie Valentin, i dir ki i vreman enpresyonnen avek rezilta IGCSE bann etidyan. In terms of the number of students, we had four different year groups taking exams this year because we do modular IGCSEs. So we had about 150 students at IGCSEs, and at A level, about 60 of them. I would say that the highlights for us are the amount of top grades that we have got. It's also a big success in terms of our IGCSE modular course, because our students now, for a lot of their subjects, take exams at the end of the first year. They've got the option of retaking, and then they get their full grade at the end of the second year. So it's a more manageable workload for the children and ensuring that they get the best grades that they can. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.